сахьынӡацо еиҭаҵәҟьазароуп. Ари амацәаз исуҭаз сыԥсы ахьынӡаҭоу исырҭаӡом. Это всё мелочи. В верту колёс и поезд мчится, покидая город ваш родной. Небо ночью звёздами искрится, утопая в дымке голубой. Под покровом тёплой южной ночи поезд мчит и плещется волна. Вот уже позади остались Сочи, вас встречают пальмы и луна. О, море в Гаграх, о, пальмы в Гаграх, кто побывал, тот не забудет никогда. Гылеит, уара, амра, аусура, аусурахь шәнеи, уара, аусурахь! Уара уаагыл сҳәеит, уара, ишымсхьа! Уара дышәмышьҭын, уара, убри абрахь ашьапахь дышәмышьҭын, уара, ашьапахь дышәмышьҭын! Уара, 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 уаагыл, уара, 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 уамаҷ! Еи, сымш, усура мыҟоура, усура, усура, усура! Сара апланкран ахь сцоит, уахь аусура салагоит. Ииҳәо аҳәо, уара, уара уакәым, сашьа Мзрак ажәла ҳколхоз ахь дааит, уара. Уара ҳколхоз шьҭыхтәуп, ишьҭых! Ишьҭыхуа, ишьҭыхуа, нас, ҳколхоз ишьҭыхуа. Зегьы ҟоуп, сара апланкран ахь сцоит. Уԥҳәыс Саида? Анкьатәи сыԥҳәыс. Аиеи, ахәыҷы аинтернат далҭазаап. Иуазҳәада? Аусҳәарҭаҿы ирҳәон. Наала, бцаны Сакәыт абра даагеи. Сакәыт уҳәо? Аиеи, аганӡа ҳцароуп ҳәа иаҳәа. Бзиоуп. Аҭел иабасызуҳәаз? Аусҳәарҭаҿы иасит. Абар ҩымз ҵуазаап уажәшьҭа. Иаргьы дыбналарц иқәикын, аха. Ҩымз ҵхьаӡону? Ҩымз. Мшыбзиа. Бзиара жәба. Наала, ирласӡаны уааи ҳәа иаҳәа. Бзиоуп. Гәалҭа саҭамыз, аха аганӡа смаар ҟалом, саанӡа уара еиҳабыс унсыжьуеит. Уца, уца, учара бзиахароуп, умшәан, ҳацхраап. Ибзиоуп, ибзиоуп. Ахәыҷы даашьҭыхны арахь даажәга, сааигәа дыҟазааит, аҵара реиҵбы. Ибзиоуп, ибзиа! Уҽырҭынч, саб. Зегь бзиахоит. Уааи, уааи. Уааи. Уара ақыҭаҿ уҟазар иаҳа еиӷьуп, удыруоу? Уабдугьы сара схәыҷы ара ақыҭаҿ дыҟазаап. Мама дызбар сҭахуп. Бзоу, сара абри утрактор маҷк аҟара исгәаԥхом. Абри Нури ҳәа иҟоу сара сҳақьымзар, иаргьы днапҟазоуп. Уаангыли, иаангыли. Иаангыл, уара, иаангыл. Уара, Кьасоу. А? Ҳара макьана аамҭа рацәаны иҳамоуп, ҳусқәа ҳрылгаанӡа, ахәыҷы дцаны иани иареи еибабаат, уи акгьы амаӡам. Сара мап сҳәама? Уан аус ахьылуа ааигәа иҟоу акаҳуажәырҭаҿ асааҭ 5 рзы ҳузыԥшуп. Саида! Иду! Саида! Ну иду, иду! Мама! Нар? Мама. Ах, Нарчик, ушԥаҟоу, уаазгада? Папа сааигеит. Ашҭаҿ дыԥшума? Сақәыҭи иареи аҩы аагара ицеит. Иазыруазеи аҩы? Сақәыҭ ԥҳәыс дааигеит. Иду! Уаала, уаала, нан. Амла уамкӡеи? Мама, мама, ари амацәаз бысҭада? Аӡәы исиҭеит. Умшәан, Нар, сара иаарласны аинтернат уҭысхуеит. Сара уахь уаҳа схынҳәӡом. Саида! Нет. Опаздываю, слушай, не знаю, что делать. Саида! Иду, иду! А ко мне сын приехал, между прочим. Попробуем ещё раз. Прошу. Саида, принимай смену. Иҟалеи бара, амцахә сааҭахеит, умбаӡои, игы наҟ. Саида, вон тем сделаешь четыре коктейля, и тем тоже сделаешь четыре коктейля. Ну ладно, я пошёл. Быҟаз. Goodbye. Давай, давай, кати. Ребята, освободите место, извините. А, хорошо. Саида. Ребята, освободите место. Твоё дело. Привет. Мама, бзиа бибома? Ааи. Саида, осторожно. Ты знаешь, куда это надо нести? Знаю. Вот такая униформа на всех. Абри ҳара иаҳтәы, уара. А каланка только у мужчин, а у женщин без газирей. Нет, нормально. Понятно. Уаангыл, уабаццакуа? Умшәан, Нар, иаарласны уареи сареи ҳаицыҟалоит. Ари уара утәуп. Изгаӡом. Еуеи, акала ааухәап, мамзаргьы мҩақьырас. Ҳара тракторла ҳаҟоуп. Мама, сара даду иахь сцоит. Уҵара? Сара даду иахь зынӡаск ҳәа сцоит. Уара, иҟала, ҳазҭеи, ани ҳаргылар ҟалома, ани ҳаргылар? Шәаргыл, шәаргыл, уара, шәаргыл, иҟашәҵазеи? Ибзиоуп, нас, ибзиа, хәба рзы шәаасгәы шәымфан. Бзиара збаша, Алмахсиҭ ахаҵа, бзиара збаша. Иоузи, ушԥаҟоу, Алмахсиҭ, а? Бзиара збаша, здрасте. Уара, амна ҳлеины уарашк ҳжәыр ҳҭахын, иҟалома? Иуҳәо закәызеи? Амна ҳлеины уарашк ҳжәыр ҳҭахын сҳәоит, узеилымкаази? Уара, ари курортуп ҳәа сузеилӡом, бро. Без пропуска никого не пускаю. Аламыс, маламыс, я не знаю. Пропуск. Ҳнышьҭы, уара, Алмахсиҭ! Нет! Ҳнышьҭы, уара, Алмахсиҭ! Нет! Ҳнышьҭы, уара, Алмахсиҭ! Уара, ҳнышьҭы, уара! Нет! Открой ворота! Открой! Шнысхьаҵит! Шнысхьаҵит! Открой! Открой! Мшыбзиа, здравствуйте. Хорошо, мать! Пропустите! Пропустите! Так нельзя работать! А, только после вас, только после вас! Садитесь, вы садитесь, ради бога, я не сяду, вы садитесь. Уаԥсы исҭахӡама? Уаҟәыҵ, уаҟәыҵ, иҟалҵо абап. Чешского пива бутылки две, пожалуйста. Пива нет. Шампанское, пожалуйста. Шампанское у нас в деревне навалом, нам бы пивка попить. Пива нет. Честное слово, для мужа спрятала 10 бутылок. Вот вам пиво. Будут спрашивать, скажите, с собой принесли. А зачем я должен такое сказать? Так надо. У нас в деревне такого нет. Он не понял, спасибо. И это вам. А это зачем? С того стола прислали. Уара, сара исҭахӡам, сара аӷәрашоуп исҭаху. Саргьы исҭахӡам, аха ани иаазышьҭыз исыԥхашьароуп, иаажәоушәа ҟаҳҵап. Прошу. Шьҭа узасыруама? Макьана, макьана, маҷк ҳнаскьа, маҷк, ашьшьыҳәа ҳаԥырхагахоит, ҳаԥырхагахоит. Ихражьузеи шәтрактор? Ҳнар, арахь, џьыр, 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 арахь. Даду, изахьӡузеи абри ҳашьха аԥҭарабжь? Насгьы дызусҭада Шәача Баҭаҟәа ҳәа узҿу? Анкьаӡа зны Ахьчыԥсеивгеи аҟынтәи ауаа цәгьақәа ҳқыҭа иақәлеит, ахацәа рыҟамзаара рхы иархәаны. Ҳқыҭа зегьы рҳәны хылаԥшрада иҟаз аҭаҳмадцәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи итҟәаны ирыԥцаны аԥсҭа шыҟаз идәықәыргалеит. Убри аамҭазы ашьха иаҿаз ҳхыбаҩ Шәача Баҭаҟәа ари ицәа иалашәеит. Харантәи данынаԥш, ибеит иқыҭа алҩа хаԥаны ишыҟаз. Баҭаҟәа апҟаҩҳәа ҽыла длаҵҟьеит, аԥҭарыԥшь амҵан арҳәцәа драԥысны рымҩа ԥиҵәарц. Аха Уи ашьха даҿалаанӡа иҽы дзықәтәаз икәабеит, иаргьы иҽеиҵшәеит. Избанзар, Аԥҭа рыԥшь иаҿало ауаҩы цәала-ԥсыла дыцқьазар акәын. Аԥсҭа акеҩҳәа Бадаҟәа ибжьы ааҭигеит. Аҳаит, аҳаит, уа шәаангыл, шәзымцеит ҳәа. Аԥыза Абаслангәыр-иԥа Баслангәыр ҿааиҭит. Изгәаӷьыда ҳамҩакра Шәача Баҭаҟәа иакәымзар? Иара ихаҭаҵәҟьа иоуп шәымҩа зкыз. Ҳамҩа уаныҵ, Шәача Баҭаҟәа, избанзар бжьхаки бжьырхаки ҳархысхьеит. Азин умаӡам ҳамҩакра ҳәа ҿаарҭит. Мап, абыжьбатәи шәахымсӡацт ҳәа Баҭаҟәа ҿааиҭит. Ҳахысхьеит. Ихашәымҵозар шәԥыза ихоу шәахәаԥш. Ахылԥа ҳацәмаҷӡам ҳара, даҽак ихаҳҵоит ҳԥыза рҳәеит. Даҽа хык ихаргыларагьы шәылшару ҳәа ҿааиҭит Баҭаҟәа. Ашьа икаҭәаз агәнаҳара арҳәцәа рламыс иамазааит. Уара ушәаџьҳәаҩыс, ухынҳәны Ахьчыԥсеи Аибга иахь ууаажәлар ирзеиҭаҳәа хьӡыда ишҭахаз уҩызцәа. Абџьар сыҭ, избанзар амҩахь агыгшәыг рацәоуп, сҭахар шаҳаҭра узызуада, ухаҵара рзеиҭазҳәода Ахьчыԥсеи Аибгеи рашәаҳәаҩцәа? Шаҳаҭра сызнауп аԥшатлакә, уахыс абыжьбатәи арха, Бзыԥи Ачыԥсеи Аибгеи рҳәаа иаҩызцәоуп. Аха Баҭаҟәа идыруан уи иауишьҭыз ишьа мукәа дшымцоз. Сыуаажәлар, шәхынҳәы аҩныҟа. Сара ашьа рацәаны икасҭәеит. Уажәшьҭа ҳара ҳшьа имоур, иушам уи, Баҭаҟәа иуаажәлар аԥсшәа раҳәаны дырԥырҵит. Ани шәаџьҳәаҩыс иауишьҭыз дагьыхынҳәит. Уабаҟоу, Баҭаҟәа, ҳәа ҿааиҭит. Ара сыҟоуп ҳәа аҭак ииҭеит хыхь. Уара быжьҩык ршьа кауҭәеит, Шәача Баҭаҟәа. Издыруеит, аха сқыҭа апату сыхьчар акәын, иҳәеит. Уажәшьҭа суалԥшьа анынасыгӡа, Са схы иоуп аԥсра ҳәа ҿааиҭит. Шәача Баҭаҟәа уа дахьгылаз дҽыцҵланы даанхеит. Ашәышықәсқәа рҵыхәала Шәачаа иҳаӡкароу уи ашьха ихаланы рыцыԥхьаӡа ашыцҵлақәа еиҭарҳауан. Уи ашыц аӡы иалҵуаз хәшәуп Шәачаа иҳаӡкароу ҳзыҳәан. Уи аӡы ауаҩы ахшыҩи амчи инаҭоит, дагьԥааимбархоит. Уааи, даду дукәыхшоуп, уааи. Абас. Уааи, оо! Сгәаӷ. Сыблақәа уахьырымбо џьара унаганы уҟандаз. Ахәыҷы деиҭымха дақәырхит. Ех, сабиц. Аӡахырсҭақәа риаша аниалда, аӡахырсҭақәа! Уԥҳәыс дуцәыӡит. Еишьцәа лымандаз, иудырбара уҟан еиҳәшьа лкажьра закәу. Иазымхари саб? Сара ақыҭахь исҭаххеит, лара уа иаҳа еиӷьылшьеит. Лара уа иаҳа илзыманшәалоуп. Абар укьаҿгьы сумҭеит. Уакьымсын, уа иҟаҵа. Кьасоу есуаха маӡала дахәаԥшуеит уи. Папа диналарц иҭахума? Уи зегь ус имариам. Лпатреҭ дахәаԥшуеит, лыӡбахә зынӡаск иаҳарц иҭахӡам. Ладно. Объединяться надо. А со строительством как быть, Борис Петрович? Ведь нам сейчас крупное общественное хозяйство нужно строить. А деньги где взять? Урожай придёт, деньги принесёт. Привет. Это я знаю, что к зиме деньги будут. Но сейчас, сейчас... Сызԥшӡамызт, а? Сезон потеряем, понял? Где деньги взять, где деньги взять? Мап, иауз, сзыԥшын. Былахь зеиқәызеи? Ус акгьы. Откуда? Иҟалахь. Бымшәан, сеиԥшгьы иаарласны ҳаицыҟалоит. Бзыргәамҵуеи? Бгәы иааҭаху зегьы бымоуп. Иабасҭаху сара зегьы? Саҭашь су. О, бара! Усҟәаҵ! Завтра позвони, аҩны сҟалоит. Я тебе поставлю телефон, с каким хочешь номером. Абыргцәа ирҳәо хашәҵаӡом. Арахь шәхала аԥсҭазаара закәу шәыздырӡом. Уҟәымҵ уара шьҭа. Уааишь, иҳарбеи, иаҳҵараны иҟоу. Ара ишԥану? Алгебра. Ишәзаԥхьода? Кәына иҷкәын иоуп ҳәа сыҟоуп, саб. Кәына иҷкәын уҳәоу? Аиеи. Кәына иҷкәын башак иакәӡам. Убри ҵала. Ари дызусҭада? Антон Павел-иԥа Чехов. Уи дарбан? Дышәҟәыҩҩуп. Аҩымҭақәа иҟаиҵаз ирҳәо. Иуҳәахт, саб. Иҳәеит. Уара уаангыл. Сара аус ахьсымоу аҵара змоу иҟноуп. Ажәа ҟәышқәоуп. Ааи. Иаҳҳәап, ауаа зегьы рыцыԥхьаӡа ҵлак-ҵлак еиҭарҳар, адунеи зегь баҳчахоит. Наала, даҽа лампасцәак аг, иаба. Абри ҳфымца лашарагь уаҳа иамуӡом. Ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа. Узакәхарц иуҭахыда? Сықәԥаҩхоит. Иуазеи, нас, ақәԥаҩцәагьы џьара чак ахәдырҳауеит. Цәгьоума? Уа, Кәасҭа, ааи, уара ахьеиду еиԥш, уара иубо, уара? Уажә саргьы избоит, изакәу сыздыруама. Уи анцәа ҳазшаз уҳалаԥш, уара зхьышьаргәыҵа ҳакәыхшоу ҳашьха аԥҭрыԥшь. Даду, ари зыбжьы го закәи? Сыздыруам. Ари закәытә цәыршәагоузеи? Амаҭқәеи ахәаҷамаҷақәеи рҭоурыхгьы иаҵатәуп, саб, нас, уаҳа ишԥа? Даду, ҳара амаамын ҳшахылҵыз удыруоу? Ма, ҳара афырхацәеи ауаа цқьақәеи ҳархылҵит. Шьҭа изхоуп, саб, уажәшьҭа. Ааи, ааи, ааи. Уҽырҟәыбҷаны арҵаҩцәа уарҳәо ҟаҵала. Ӡырла. Ҭыҭ! Уаагыл, Инар. Лассы ҳақәшәмырхын. Уа шәаагыли. Мышьҭа цәгьак диԥылаанӡа са сиԥылап. О, Аԥҭарыԥшь ашьха, схьышьаргәыҵа сакәыхшоу, 30 биԥара зылаԥш рхоу, суҳәоит, схәыҷ улаԥш хаа иҟәумгарц. Убри ианыҟауҵо ҿаҭахьас исықәсҵоит ушьапы амҵан, хәыц еиқәаҵәа злам уасак шысшьра ҳәа. Изхоуп, саб, ҳагумырхан. Наала, бхынҳәы, ҳаб ихала дыҟоуп. Уаагыли? Иҟоу уасҳәап, сара сцара атрактор аазгоит, ашкол ахь тракторла ҳцап, зегьы ҳарбаратәы ақыҭа ҳалсып. Ара угылаз, уажәыҵәҟьа саауеит. Папа, атрактор аҭахуп. Шьапыла сцап. Иуҭахым акәу уаб ашкол ахь тракторла уигар? Ибзиоуп, тракторла ҳцап. Лахьхьи узцыԥшыз. Нар, уаноурыжьлак ирласны аҩныҟа ухынҳәы. Ибзиоуп. Шәмаҳами, уара, уара, абри ашьа ааганы, уара, шәеибамҵааит, уара, улбазаха, уара, закәы сеишәеит, уара, сишәеит, уара, сишәеит, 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 сишәеит. Скәыба шәырхиама, абаақәа, скәыба. Уара убан амысымыз уҳәар змаҳо, уара уабгьы дрыцҳауп, ҳаргьы ҳрыцҳашьо иҟалозар. Абра ҳуҵагылоуп, уара, уаҳа ус ҳамаӡам иҟалозар. Улба, уара, улба, ус уҿаҳазхәыцуа, ус уҿаҳазхәыцуа, иузыҟоуҵо Рандица даамгәа. Ибзиоуп, ибзиоуп. Абригадир ԥхашьеит. Анҭица! Анҭица! Оҳ, закәыт! Бзиара ббааит, Анҭица. Анҭица, ани амӡашәа еиҭарак ани ашьаҟа дхалт. Аколхоз аҿы зынӡаск аусура сҭахӡам, иҳәеит. Арахь аусуцәа ҳацәмаҷхеит, сара исыздыруам зынӡаск иҟасҵара. Сара счымазаҩуп, Сакәыт. Аҳақьым Базала справка сиҭеит. Уа, Анҭица, колхоз не годится, нюхать из прудится! Уа, бара, уа! Уа, антица, колхоз не годится, уа, бара, уа! Доктор Гвазава так просто справки не даёт! Аҷкәын бзиа думазаап, аа? Ҳагхоит, Наруа, ласны уааи уара. А мне только мышцы, я? А. Уи акгьы дагаӡом, арахь уақәтәеи. Ани иҷкәын аинтернат иҭаз иакәзаап, баба. Ааи, ааи. Меня зовут Тамаз. Меня Нар. Знаем, твои джинсы фирменные. Польские. Ах, польские. Тоже фирма. Шәыбзиақәа, ахәыҷқәа. Шәтәа, шәтәа. Ахәыҷқәа, Вера Шьаабан-иԥҳа дҟалаӡом даҽа хымш. Уи лыцнымхәара аԥсабараҵара аурок мҩаԥигоит Павел Елеи-иԥа Арлан. Там наш завхоз, смотри, какой смешной урок будет. Аа, Нар, уаҵәы уформа шәҵаны уаа. Иухомышҭын. Ҳалагап. Шәтәа, шәтәа, уа шәтәа. Так. Уажәшьҭа ҳалагап ҳаурок мҩаԥгара. Так. Человек. Человеку надо что? Мир. Правильно. Совершенно верно. Мир и счастье. Уа бтәа. Но я должен сказать вам, что не захочешь видеть мира, если не будет кислорода. Уа утәа. Нужен кислород. Кислородом дышат люди, все животные, населяющие всю нашу деревню. У вас есть карта? Есть. А жаль, что нет указки. Долгое время академик Линней изучал тайну клетки. Он просто не успел записывать. Целый институт работает, им выдают зарплату. Все учёные заняты чем? Получают зарплату. Уа утәа. Целый институт занят тем, чтобы хотя бы на пару часов оживить покойного академика Линнея. Да, есть деревья, японцы доказали, которые обожают национальную музыку. К горе Грома канатную дорогу. Гора Грома. А знаете что? На эту горку в сопровождении нашего почтенного старожила Сочи Гудиси поднимался видный деятель мировой литературы Антон Павлович Чехов. «Миллионы обольстительных сказок я напишу!» — воскликнул он, увидев нашу природу. Мою природу, вашу природу. Но не успел. Он вынужден был разоблачать лживую мораль буржуазии. Не до сказок тут было. Слышите, вот она, кипит жизнь, всё на радость человеку. Кто мне скажет, что человек не хозяин природы? Ну кто? Убри наганы нах ишьҭашәҵада? Ибзиоуп, саб, ибзиоуп. Ачуанқәа зегьы аажәгама, дад? Асаџьаққәа рыда. Нала, Сықәа дабаҟоу, бара? Ана аҩны дыҟоуп. Аа, бзиоуп, бзиоуп. Чоу. Уа, бзиара ҭалалааит шәашҭа, шәыбзиақәа. Уа, бзиара збаша, дад, бзиала уаабеит. Бзиара збааит. Исашәҳәаз зегьы расҳәеит, амала абри Аргәын Сура заҵәык дынхеит, ԥсшьара дыҟоуп рҳәеит, бзиара убааит. Иҭабуп, дад, иҭабуп. Нар, где ты живёшь? Здесь недалеко. Приходи ко мне, в футбол поиграем. У меня есть два мяча, один тебе подарю, хочешь? Нет, я здесь не хочу работать. У меня семья. А что делать, бригадир? Да ну его вообще, слушай, я не могу другого работу найти. Какая-то заколдованная. Привет рабочему классу. Привет, здравствуйте. Ну, как дела, а? Дела. Здравствуйте. Возьми, открой багажник, я вам ананасы привез. Ну, не хочу я больше. Ну, что ты там бормочешь? Ананасами будем взрывать, что ли? Что, что-нибудь случилось? Не взрывается! Тебе что, атомную бомбу привезти, что ли? Чем вообще занимаетесь тут, а? Ну, первый раз вижу такую скалу. Ну, ладно, ладно, что-нибудь придумаем. Послушай, сколько стволов самшита вывезли отсюда? 20. Так, ну, на первое время это хватит, только об этом никому, хорошо? Да, да, понял. Аа, уаама, сфырхаҵа хәыҷы. Ишԥацои ҳҵара, аа? Даду. Даду. Дад, ак суҳәарц уҭахушәа збоит. Даду. Иашоума Чехов авторбжь дыхәнугахьеит ҳәа ирҳәо? Узҿу дарбану? Ани ашәҟәыҩҩы аҵлақәеи абаҳчақәеи ртәы зҩыз иоума? Иуазҳәада? Павел Ильич иҳәеит. Павел Ильич дарбану? Пута! Путоу? Ох, Пута! Ауа бзиа дҳамоуп, изухәозеи? Ааи, дыҟан ус еиԥш Николаи ихаан шәҟәыҩҩык. Ари Пута ахәаҷамаҷақәа ртәы дышәзымԥхьаӡои? Ааи, даду. Даду Матута дызбон. Матута Амзара аус бзиақәа еиҿикаауеит рҳәоит. Ҳаҭыр зқәу уаҩуп. Мап, даду, мап. Ишԥа мап? Уаалеи, дад, уаалеи. Уаалеи. Ҳнеицәажәа. Утәа, дад, утәа. Абра утәа. Нас, иҟалаз саҳәеи. Дад, Наала, бцынӡыхьк ҳзаагеи. Нас? Даду, аԥҭарԥшьҵәҟьа сыҟан. Ишԥа? Умшәан, умшәан, акгьы сауам, акгьы сцеит, ишаҭахыз иҟасҵеит, аԥхьа сҽыӡәӡәаны, нас ашьха схалеит. Иуҳәо закәызеи, аӡы хьшәашәоуп, ахьҭа уламлазааит, сфырхаҵа хәыҷ. Даду, уа Матута дызбеит. Матутоу? Матута уа усс имаз? Аԥҳәызба, ӡыхьшәашәак сбыржәуандаз. Аӡы иауеи, аҩы ҳамами? Ааи, ҩы зжәуам, аԥсхы скуп. Иҭабуп. 20 шьапы уҳәама? Уаламкьысын уи аӷәӷәаба. Уа, аҩныҵҟа иҭои, даду? Сызлацәажәоз ашыц сыҭоуп. Уара макьана усабиуп. Иужәыр уагар ҟалоит. Избанзар, уҩныҵҟа ԥшқоуп. Изжәуа зыбаҩ зыхшыҩ ижәхьоу роуп. Дад Нар, Уааӡырҩи, ари еибаҳҳәаз ачара ашьҭахьынӡа ишымаӡоу иҟазааит, ус иаҳа еиӷьуп. Бзиоуп, даду. Вот так и будешь делать. Уара, матука, уара, дело есть у меня, уара. Да, как дела? Вот эти французы, гости, геронтологи. Что тебе? Ажәлар маҵура сгәы. Шлифовку, шлифовку. Салам алейкум. Уара, твоя помощь требуется. Короче, да нет, не деньги. И гости из Франции, геронтологи. А я при чём? Хочу показать национальный обряд вплоть до похищения, а? Где ты видел, чтобы в наше время похищали? У нас всё добровольно. Эй, сколько ты изготовил? 200. Ну, молодец. Понимаешь, хорошо, да. В газете нас прославят, уара. В нашей газете не хочу попадать. А в их, пожалуйста. Устроишь? Поедем к Путе, там и решим. Хорошо. Уара, Кәасҭа, ари ҳаззааз аҩны дыҟоу, а? Привет, Пута! Зачем тебе столько псов, а? Иабауҭаху ари аҟара лажәқәа? Аӷацәа имазар ҟалап. О, собака лучший друг человека. Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Привет, привет. Бзиала шәаабеит. Шәааи арахь. Сшәыҳәоит, шәааи арахь. Когда дорога будет готова, ты наконец займёшься своим делом. Маҷк сшәоит ҳқыҭауаа ашшыҳәа ҳаԥхьадыргыланы Гәдиса, заповедник вроде бы. Дабатәи Гәдиса, уара, когда я оттуда пробил? Иаарласны иареи сареи ҳаиуацәахарц ҳауп, сашьа иԥҳа иара иҷкәын дигараны дыҟоуп, ҳаиқәышаҳаҭны. Кстати, иҟалари уашьа иԥҳа дымҵадырсыр? Понимаешь? Я приглашу иностранцев, ҳаԥсуа ҵас бзиақәа рбап, агазеҭ ианырҵап. Ишԥа? Аус ҵыԥны иҟоуп, всё согласовано. А ты? Откажи. Ишәҳәо закәызеи, ара ҳара ҳҿы ус еиԥш иҟоу ахәмаррақәа, насгьы дара бзиа еибабоит. Слушай, уара, начальником канатной дороги хочешь быть? Аи, аи. Аи, аха ҟаҵашьас иамоузеи уи? Ишуҭаху. Аӡӷаб макьана дқәыԥшуп, аҵарагьы лҵароуп, сыздыруам. Придумай что-нибудь. А, ачараҿҳәарагьы арымҭахьеи? А? Аи, аха ажәлар зегьы ираҳәахьеит, иԥшуп. Во, дымҵадмырсыр иабацо? Аха ишԥа? Ты наш мозговой центр, Шамиль Ильич. Иҭабуп. Ачара анакәха, ачара бзиа аауроуп, уара. Ау, аҭахы, ҳаԥхамшьар. Ачара зегьы ишьҭахьҟа ибзиахар, аха абарҭ ауацәа изаҳҳәаз зегьы ҳаԥхамшьар ҳәа сшәоит, иҳагу, иҳабзоу зегьы ҳзеидкылар, ари дшаубо. Ихы иқәшәаӡами? Уара, утрактор, уара уабаԥшуа, унаха утрактор ишьҭахп, агәашә шьҭахп, унаха. Ахьымӡӷ шԥааго, уара. Пута, бааԥс, ҳаҭамзааит, иакәымыз ҳахь. Уара умҳәшьо ыҟами, наҟ уцәыҵых. Иҵегь, иҵегь, улеи. Алда, Алда, иҵегь, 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 уласкьа, иҵегь, амца цалааит абри ҳатрактор. Уи иҟалеит, ишԥамыхьуа, уара? Уара, уара исоумҳәоз, уабаԥшуаз? Еиҭаухьма? Абааԥс, Пута, саҭоумҵан, абаа, саҭоумҵан, ахлымӡаах ҟасҵеит. Ахә усҭоит, ахә. Иуҳәо закәи ара? Агәашә ахә сара иумсхуама уара? Иагьԥхашьарами. Аи, абаа. Ишԥоуҳәо? Мап, мап. Иакәымыз сыхьҭа. Иаҳәыцҳа, уара. Сахьеиқәхаз. Ари ҳқыҭаҿы агәашә шьаҭараны умыжьын. Уара угәашә ада акыр ԥысхьоума, Балҭа? Аи, ибзиоуп, ибзиоуп, ибзиа, ибзиа. Саҭоумҵан, абаа, Пута. Уареи сареи еицәтәым уаам, ишудыруа. Уара, уанҭици ҳара ҳзакәыти, ажәакала, иаарласны агәырӷьара ҳамоуп, анцәа иуазар ами. Чтоб я об этом больше не слышал! Шәылҟәаҵ убри. Уара дхәыҷуп, ара аҵара лҵароуп. Оставьте её в покое! Уалаша ҩкны уҟоума, уара, Пута? Я тебе не Пута! Павел Ильич, в конце концов! Уҭанагаланы уҟоума? Больше ничего не хочу слышать! Уаангылеи, Пута! Э? Иуҳәо иаҵанакуа удыруама, уара? Ауаа ачара рҽазыҟарҵоит, зегьы ирарҳәахьеит, уажә мап ҳәа уаагылеит. Иудыруазааит, Шәача Гәдиса иҩнаҭа Аллаҳ бзиа абаӡом. Моё слово непреклонно! Э, Лукава! Ҳәа зырҳәоз здыруандаз абри Пута. Арахь дара, аҷкәыни аӡӷаби бзиа еибабоит. Римма шиубаша абри иоуп уара. Уара, амни арлан Путаҵәҟьа Шәача Гәдиса иуахара мап ацәикит. Ҳазҭагылоу аамҭа зеиԥшрахаз шәымдыруеи? Дымҵаҳмырсуазар уаҳа сыздыруам. Амҵарсра уҳәоу? Иахьатәи аамҭазы амҵарсра уи сара сазыразым. Нас уара ишԥоуҭахыз? Ажәлар еизаны аҭаца даабар ҳҭахуп рҳәар, ԥхашьараӡами? Идурбода? Сара шәсазҵаауазар, аӡӷаб маӡала дәылгатәуп. Еилукаау? Акыс, лара Нҭица мап лкӡом, аҿарацәа ааицәажәаны, Пута имырбаӡакәаны ддәылыргааит. Уи ҳара иҳаусым, дара роуп. Еилукаау, Кьасоу? Ааи, ажәакала, Пута ицәӡаны ддәылгатәуп. Уа утәа, Кәасҭа, уа утәа. Ари ахәыҷы изугылома? Уа утәа. Уаи, баба, уаи, уаи. Уаала, Нар. Шаҟа ибзианы иҟаҵоу убо ара. Ҟазҵада ари? Сара сшәазҵаауаз иҟаҵада ҳәа? Ишәҳәа шәԥхамшьакәаны. Уароума иҟазҵаз? Иҳәа, уԥхамшьан, уароума? Ибзианы иҟаҵоуп. Шәҭа, шәҭа, шәҭа. Ашыц. Ибзианы иҟаҵоуп. Опа! Чистый самшит. Богат и разнообразен животный мир нашей планеты. Животные есть повсюду. Достаточно взглянуть в окно. Абри уаз. Наала, Нар дабаҟоу? Дыцәоуп. Изакәу сыздыруам, аха арҭ аҭацаагацәа аанхацәеит. Пута иақәикызар акәхап. Уигьы ҟалоит. Уа бахьтәаз бтәеи? Сымдәылҵыр сҭахын, уаҳа акгьы. Ты так волнуешься, как будто выходишь за начальника береговой охраны. Абри зегь заҭахузеи? Баб иашьа ииҳәо хаҵа. Аамҭа ааир бусышьҭуеит. Еилыбкаама, а? Дыздәылымҵуеи ара абри Пута ԥсышьацәа? Сыздыруам. Иабоуԥасагәара уи аҟармаҵыс? Лареи сареи еибыҳәаны ҳаҟоуп, ҟармаҵыс ласшәаҳәоит ҳәа. Нас ашәаҳәалааит, уара уакәу џьылшьоит. Уашазаргьы ҟалап. Иҟаларыз? Уара, Балта, иҟалои иахьа? Гәдиса, аҭаца лаагар ҳазымԥшкәаны асасцәа ҳартәап. Балта, ҳара ҳаҵкар уаҵәышьҭи. Нар, уааи ара. Иҟоу уасҳәап, уахь уцаны иҟоу еилкааны уааи. Дабоушьҭи? Сакәыт иҿы дысшьҭит. Месье Матута, уже достаточно светло, можно снимать. Очень хорошо. Уара Пута иҟны уцаны уажәшьҭа доужьыр ҟалоит ҳәа иаҳәа. Уаҩ бзиақәеи, уара, абри Пута акы иақәирҽашоит, изакәу сыздыруам, аха. Уи иоуми, уи иоуми, Абри амӡышәа абра иҟаиҵо дцоит, ауаҩ хьабдрак абра дыԥшьоуп. Шәагыли, шәагыли, исҿу еилаҳкаап изнапы. Так. Сандәылҵлак, 5-минуҭк ашьҭахь бдәылҵуеит. Иҟоу аҩны игәабҭома? Иааи, папа. Шәыла ҟармаҵыс шәаҳәаӡом, Сақәыҭ. Ҭәу, уаргьы сагьеибап. Шәыҩ, шәыҩ! Шәааи, абаҟ, шәааи, шәааи, нахьхьи ауаа сыԥшуп иара усгьы. Шәааи, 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 шәласы, шәласы, шәласы. Шәласы. Шәааи шьҭа. Аҭаацәа музеиума, а? Давайте, прошу. Прошу. On va vous présenter le monsieur. Avec plaisir. Bonjour, monsieur. Charles. Bonjour. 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 Шарль, это наши почтенные старики. Их возили в Японию, в Венгрию. Ah, ce sont les cornes. Je peux avoir ce costume comme souvenir, Suzanne ? C'est possible. Tiens, tu vas les photographier ? Oh oui. C'est vieux. Геронтологуп. Ари аԥҳәызба корреспондент. Арҭ ҳасасцәа роуп. Абни аҩнаҭа игылоуп. Этого старика зовут почтенный Алхас. Утәа сукәыхшоуп. Шьҭа уара угылеи, Кәатат? Уара шаҟантә иуасҳәахьеи, абри аџьари амедалқәеи хазы-хазы ихышьла ҳәа уара, а? Ашьакаҭәарала исоуз иахькнаҳатәу сара издыруеит, дад. Георгиевского креста удостоен в империалистическую войну, воюя в составе Абхазской сотни. А орден Боевого Красного Знамени уже воюя против империалистов в гражданскую войну. Сықәыргыла, Сунҭи, уашәа иуҳәо баша. Иҟалеи, баб? Нар, уан дааит. Иласымҵа. Ала, Нар дабамшьҭи? Иан дааит. Иан дааит бҳәо? Ари ашьҭахьтәи апрограмма? Ашьҭахьтәи апрограмма ашьаԥа. Сюзанна, ням-ням. Уи, уи. Ушԥаҟоу, Нар? Сара. Мама, бара ара бзыҟоузеи? А? Сҿымҭуан. Нар, амҽыша сцааит сара. Азин сымаӡами? Нар. Нар, уааи са сҿы. Нар, сара аҳәара сымоуп. Уҟа сара сҿы. Ҳаицынхап, сара убас исҭахуп, сеилкаа. Мама, мацәаз абаҟоу? Мацәазу? Исырхынҳәит. А? Иҿасыжьит. Ишԥа, уи бара, уи напеимдахьоу бымҳәаз? Мап, уи ус акәӡам. Уара ухәыҷуп, макьана иузеилкаауам. Сара зегьы еилыскаауеит, мама. Мап. Еилыскаауеит. Мап, уара ухәыҷуп макьана. Сара шьҭа схәыҷӡам. Ма, арахь бҳацаалар акәын, уа баанымгылар акәын. Ма. Ҳара шьҭа ҳахҩыкгьы ҳаицыҟалоит, ус ами? Ус акәӡами? А? Сара избеит саб есуаха апатреҭ шахәаԥшуа. Сценараԥшыҟоу иасҳәап. Сара исҭахӡам. Избан? Иҟоу умбои? Сара рыцҳарас иҟалоз ипатреҭ сахәаԥшӡом. Бахәаԥшӡом, а? Матута, ипатреҭ бахәаԥшла ибдыруазои Пута иареи ҳчара шахыччоз? Баргьы бижьеит, Матута! Ашьхаҿы Ашыҭ ҵлақәа хацәаны асувенирқәа рылхны иҭиуеит. Баргьы бсувенируп. Бара саб дыбҭахӡам. Бзиоуп. Сара иҟаҵатәу здыруеит. Быҟаз. Уаангыл. Ишԥаузеилымкааи уара уаб дшышьхауаҩу? Абзиабара закәанла акәӡам, уи дшынхо аламыс закәанлоуп. Бара бышьхаҭыԥҳаӡами? Мап, сышьхаҭыԥҳаӡам. Сара скәырҭыԥҳахеит. Аԥҭа рыԥшьхагьы ацқьара цәырҩа еиԥш иҟоу ауаа рнапы налакьыс. Как по-французски яблоко? О, merci beaucoup. Это будет une pomme. Une pomme? Une pomme. Камилевич, поплыл я. Пардон, извините. Аԥҳәызба, абар аҟны усура балацагар бҭахӡами? А? Мап. Нарсымҳәеи. Давайте. Ты что, мужик? Иаҭахым арԥыс. Шьҭа уахьцо збап. Твою. Ты что? Шпана. Нар! Мама. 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 О, зхьышьаргәыҵа сакәыхшоу Аԥҭарԥшь, суҳәоит, схәыҷы дысзеиқәырхарц. Даду. Даду. Нана, бара ара иҟабҵозеи? Аус зуеит. Даду дабаҟоу? Даду исыздырӡом. Сара зегь збеит. Сара шыц сызжәит. Бҽырҭынч шьҭа. Даду дабаҟоу? Даду! Сара шыц сызжәит! Саргьы исылшеит! Даду! Уабаҟоу? Даду! Покидая город ваш родной, небо ночью звёздами искрится. Oh, regarde le tournage, Gérard, regarde, regarde. Comment tu trouves ça ? C'est beau ? Под покровом тёплой южной ночи. Oh, moi aussi. Oh, magnifique, superbe tout ça. В воздухе позади остались Сочи. Вас встречают пальмы и луна. Что здесь случилось? Обвал. Подожди. Oh, regarde, les pauvres, hein. Oh, je ne peux pas regarder. Поезжай. Где у моря царствует природа, целый год цветёт тенистый сад. Здесь всегда в любое время года в воздухе магнолий аромат. Кипарисы пальмы чуть качаясь, стройною шеренгою встают.